Hah? Eh, enak bukan? Coba ingat story kan. Satu. Ya ku coba idi inaq belayang lendang. Kaya inaq. Sana ini, sana ini, idi inaq belabur bangket. Sana ini, sana ini, idi inaq belabur bangket. Kok bedane ngundang? Hah? Eka. Lila. Dia mau berundang pacu. Wah, kok saya undang-undang remi? Kembian. Itu kan. Kembian kirim mana nang kepeng. Kaya inaq. Ribu. Sana ini, sana ini, idi inaq lacur anget. Sana ini, sana ini, idi inaq lacur anget. Soalnya suara yang sudah kebang. Secara musik kan, Anda, kan? Nganjang bae ngegal. Sile ngegal. Nganjang aneh. Sile ngegal. Aneh. Aneh nganjang aneh. Iya, Lin, salah gue syuting. Maraq joget-joget ini aneh. Aneh. Coba buka story yang sekian itu, jangan. Wih, sekarang tahu di sini. Ya ku pijet idi inaq siq daun manggis, idi kaye inaq. Jaran nginem, jaran nginem, idi inaq pete aiq. Sepang jaran. Jaran nginem, jaran nginem, idi inaq pete aiq. Ingat aran side inaq melengku nangis. Idi kaye inaq. Mangan nginem, mangan nginem, idi inaq ndene mai. Mangan nginem, mangan nginem, idi inaq ndene mai. Blister kebalik ini agak setel. Enak. Afrikaans. Biji dulu, Bros, tuh. Ada penghijauan. Biar ngerok villa kena bangun. Oh, ini tuh. Ini laut. Berarti ini tuh. Anu nih, dengan gede. Anu, anu, kendaraan.